Je suis Agrio, fils de Polyphemon et de la nymphe Euryanassa, né des anciennes forêts sauvages et des montagnes rocailleuses. Mon nom, signifiant « sauvage » en grec, reflète ma nature profondément enracinée dans les forces indomptées de la nature. Je ne suis pas de ces dieux qui règnent dans les palais d'or de l'Olympe. Non, je suis une incarnation de la rudesse et de la puissance brute, un esprit primitif qui habite les endroits où les humains hésitent à s'aventurer. Les récits à mon sujet sont rares, et pourtant, ceux qui me connaissent savent que je suis une force à la fois fascinante et redoutable. Je ne suis pas du genre à m'imposer par le faste ou les exploits héroïques, mais par ma présence, par l'aura même de la nature brute que je représente. Les mortels m'associent souvent à la sauvagerie des bêtes, à la rudesse des tempêtes, et à la férocité des montagnes qui se dressent comme des remparts inviolables contre l'ordre imposé par les hommes. Ma mère, Euryanassa, était une nymphe douce et gracieuse, une personnification de la beauté naturelle des rivières et des bosquets. Elle m'a offert une part de sa bienveillance, mais cette douceur est toujours mêlée à une vigueur sauvage, héritée de mon père, Polyphemon. Il était un géant, une créature puissante et redoutée, qui ne pliait devant rien ni personne. De lui, j'ai hérité la force brute et une connexion viscérale avec la terre et ses éléments les plus féroces. Les mortels m'honorent peu, et cela me convient. Je n'exige pas de temple ni de sacrifices somptueux. Mon culte se manifeste dans les moments où l'homme fait face à la nature dans toute sa puissance, qu'il s'agisse d'une tempête rugissante, d'une bête sauvage qui le défie, ou d'une montagne à gravir. Ceux qui reconnaissent ma présence comprennent que je ne suis pas là pour protéger, mais pour rappeler que la nature ne peut être totalement domestiquée. Certains disent que je suis une figure de la marginalité, que je représente les forces primaires que la civilisation tente de repousser ou d'oublier. Mais je ne suis pas que chaos ou destruction. Je suis aussi le renouveau, l'endurance, la capacité à survivre là où tout semble perdu. Dans ma sauvagerie, il y a une leçon pour ceux qui osent la comprendre, la véritable force ne réside pas dans le contrôle, mais dans l'acceptation des forces naturelles et leur intégration dans l'harmonie de la vie. Mes manifestations sont variées. Parfois, je prends la forme d'un animal féroce, comme un loup ou un ours, rappelant aux mortels la peur instinctive et le respect qu'ils doivent à leurs anciens prédateurs. Parfois, je suis le vent froid qui siffle à travers les gorges des montagnes, ou le rugissement de l'orage qui éclate soudainement. D'autres fois encore, je suis simplement une présence, invisible mais palpable, une force qui suscite le respect et l'humilité. Pourtant, je ne suis pas qu'un dieu de la rudesse. Dans ma nature sauvage, il y a aussi une forme de sagesse. La nature, après tout, est un équilibre subtil entre le chaos et l'ordre, la destruction et la création. Ceux qui cherchent à communier avec moi doivent apprendre cette vérité. Ils doivent abandonner leurs illusions de contrôle et embrasser la réalité brute et indomptable de l'existence. Je suis Agrio, et je suis la nature dans son état pur. Je suis la voix du vent, la rugosité de l'écorce, la morsure du froid et la chaleur de la terre. Ceux qui m'ignorent peuvent me craindre, mais ceux qui m'acceptent peuvent trouver en moi une source de force et de résilience. Je suis une partie de ce monde que vous habitez, et tant que les forêts se dresseront, tant que les montagnes défieront le ciel, et tant que le vent soufflera librement, je vivrai dans chaque recoin sauvage de la nature.